Uè Carolì. Che vai truvanno? Viene ccà nu mumento. Ma che vuò? Viene ccà. No. Jesce ccà! Eh, sto ccà, che vai truvanno? Carolì, approfittammo 'e stu mumento. Ca scusa che me lievo na pagliuca 'a dint' all'uocchio, damme nu vasillo 'mponta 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 'mponta, sì? Ma che si' pazzo? Io me metto scuorno. E scurnacchiate, Carolì. Pizzica e vase nun fanno pertuso. E si po' resta 'o pertuso. E chiamma a mammà stu Pascale 'o fravecatore e 'o facimmo appilà, stu pertuso. No, vattenne, chella po' venì mamma e papà a tiempo. E che fa che vene patete e mammeta a tiempo? Ma pecché patete e mammeta nun so' cristiane comme nuje? Ma no, papà e mammà so' n'ata cosa. Ma pecché so' n'ata cosa? E pecché so' n'ata cosa? Ma pecché so' n'ata cosa? Papà e mammà so' 'e n'ata carne. Ma pecché patete e mammeta è carne 'e vitella e nuje simmo carne congelata, neh Carulì? Carulì, chille 'e senze songo 'o stesso. Comme le vene 'o prurito p' 'e carne a lloro, accussì 'o prurito me vene pure a me, che te cride? Tiene 'o prurito? Ma allora tiene 'a scabbia e scostati, scostati, tu me mmischi. Ma no signore, io ti parlo del prurito d'amore, cioè quel formicolio che viene per tutta la persona quando va in contatto la carna maschile assieme alla ciacella femminile. E quante ne sai dicere? E tu quante ne sai fa pe nu bacio? Mo te 'o dongo 'o bacio, abbasta che te ne vai, eh? Eh. Te. E che è chisto? E 'o bacio. Chisto è vaso? Eh. Carulì, chisto è 'a schifezza d' 'e vase. E perché come te l'aveva dà? Tu nun 'e pigliato manco 'o musso e subito te l'hai tirato. E che vulive che steva cu 'o musso mezz'ora 'nfaccia 'a faccia toja? No, mezz'ora no. Ma che saccio, tre ore e nu quarto? Eh. Dico magari quel tempo adeguato che ti dà quel pochettino di preparazione. Sai, quella preparazione che ti fa sentire un po' di scossa elettrica. Ah, ma tu vuò sentì 'a scossa elettrica? Eh. Sì, e miette 'a mano vicino 'o turzo d' 'a lampadina e 'a siente. Carulì, 'a mettesse 'a mano, ma no vicino 'o turzo d' 'a lampadina. E addò 'a vulisse mettere? T' 'o pozzo dicere? Sì, di'. Nun me fai niente? Nonsignore, di'. Sotto la tua responsabilità? Sotto la mia responsabilità. Carulì. Sì. Carulì, 'a mano 'a mettesse? Addò? E me mette scuorno. E jammo, parla, nun te mettere scuorno. Carulì. Sì. Io 'a mano 'a mettesse? Addò? E me metti scuorno mo. E parla, ferniscelo cu stu scuorno. Carulì, io la mano la metterei vicino alla tua centrale elettrica per farmi elettrizzare tutto il motore della macchina umana che mette in movimento lo stantuffo principale atomico magnetico dell'uomo. Oh, che scarrafone mio! Facci legata a mariola. Tecchete n'atu vasillo e vattene, eh? No, no, Come no? nun ne voglio cchiù, nun ne voglio cchiù. E perché? Perché se è come chille 'e prima è inutile che muraio. Carulì, io voglio un bacio con sentimento, un bacio con passione, un bacio proprio squaquaracchiato. No, signore, te lo darò come te 'o putesse dà Brigitte Bardot. E, ed io me lo piglio come se lo può pigliare Pecora Pec. E chi è Pecora Pec? Chill'attore americano che ha fatto co duello col cane stiso al suolo. Gregory Peck! Eh, chisto che è loco che dice tu. Vieni a mamma, vi. E chiammi 'a cara mia. Le vase che se l'hanno innamorata, che sentimento n'è, che cosa fina. E dimme quanta vase se so date, le primme vase n'è. Oje core mio, ma chella me risponne cu na risa. E vase voglio a te, sera e matina. Sera e matina. Eh sì! Sera e matina. Eh già! Oi ne te voglio dà sto core comme vo'. Sera e matina sì, sera e matina già. Oi ne te voglio dà sto core comme vo'. Me struiono 'o pensiero e comme tratta e chi m' 'o leva a me? Oh, puozza passa nu guaio. Ncopp' 'o pere tengo caglià 'e cepolla. Chella andivina. Chi è stato chillo che ha 'nventato 'e vase e comme e quando n'è? Oi core mio, ma chella me risponne cu na risa. E vase voglio a te, sera e matina. Sera e matina, sera e matina, sera e matina. Lo cazzone, basta! Embè, e che è sta conferenza? Embè, te stai allargando, oi di? Eh, me ne sto giù dai capo pure, che vuoi? Sai che quando vedo mascolo non ragioni più. Ah. Ma ti calma. Nun si tira 'a giacchetta. Eh, nun t' 'a tira 'a giacchetta. E nun si tira 'o cazone. E perché nun si tira 'o cazone? Io non mi ricordo si m'aggio miso 'a mutanda che la tiro 'o cazone. Sera e mattina. Eh sì! Sera e mattina. Eh già! Oi ne, te voglio dare sto cuore come vuoi. Sera e mattina sì, sera e mattina già. Oi ne, te voglio dare sto cuore come vuoi. Sera e mattina sì, sera e mattina già. Oi ne,